Сәлеметсіздерме, сәлем, сәлем. Приветте, Ковлан, приветте. Привет, айтсай привет. Айгүрген, приветте. Привет, дегеніңіз кәр? Айтсай қалып, қырсықтан. Бүгін біз өзіміздің репродуктологымыз, врачымыз Айгерім Бақытқызына көп алғысымызды айтқымыз келеді. Привет. Айгерім Бақытқызы, сізге көп рахмет. Жұмысыңызға табыс тілейміз. Және де бүкіл Екамет ұжымына, эмбриологтарға, және Салтанат Берденқызы, барлықтарыңызға мыңда бір алғыс. Бізге осындай балапандар сыйлағандарыңызға. Екамет, мұны шарын ұрлық күткеміз болады. Енді қолан рахмет дейміз, кәт? Тұрт рахмет дейміз, кәт? Мен балам айтып, кәт? Кәт рахмет дейміз, кәт? Айгерім бақытына. Әшінде ауыз жаппас той дегенде бірін таппас деген осы әшінде рахмет айтады. Айтшы балам, рахмет дейш, кәт? Кәт мен балам айтып. Аны рахмет. Айгөрке мен сен айтып. Кәт рахмет дейм, кәт мен қызын айтып. Бетей, рахмет дейм, кәт? Бұл рахмет дейші. Кәт? Ан, рахмет. Ура, наконец-то.